Le golam sen kan roxsana miglan chalten. Mikmen nga si Shobulan al tasbin. Kanchi besalta sannasi yaste men mongin. Le kaka baston be samati bangon na kirimen nangimen. Le rozi ngi matlab podoin ngana mo rishta sonsiat pin sawa champi ban ngaya baxton ben. Le baston to bashing ben na rondu ben. Le da san do chatka basman lekin roxsana hingi haqet pin. Onga shak sui kayet pin. Le ngi rozi dama kharab mabe khlappa maza hanga jas pe karo khir khlapping tas re han kalaslen makhyor yar. Le kalas pota masteri lamin. Don master shin kalaslen makhyor yang. English kalas lana urdi kalas len. Le zalo ma sonfa do na handi khira dukse bongola mastos yang bas. Le wa do ina garduk sa bongolata. Le hangi gwe hadu sustos. Le kiri gwe kamariot nga shada phone chibe. Le khandi rin son yar ajulo han hasken ga gothu zong yar shamputa se ajulo. Le shoulder se bi shamputa da san salak jar botanget. Uf le khami na chenoin. Nga min chaze na chening ta sinkara du pin. Le khan cheno do ke a chens kira do nga jes pe karo hala samashin osat da bongin kham bas song. Le roxana ta kirin nga chibiagi bongo shada. Le zalo ma so ma yar roxana ngi chang hwang men nga mono ni kas so batin chang so batin yar ga so ajulo ngi strobut no le. Le kyan ishta chahna bongo sahara sultane. Le khal don le ajulo nga futong. Le kya mo pans nga se kyam pans ditso bse dunya nizam shi chalai gwe. Le ala ajulo